Kaping untat sembah puyung majeng Ida Sang Hyang Parama Suksma. Nggih, durus. Yang jero. Ini apa, Dek? Hah? Ini apa, Dek? Ini kan ngomong. Menang mana satu? Gua kalah sih kan. Sini, tali sini. Hah? Thank you.